Bereket TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Ertaş Şahin. Kullanım Kılavuzu programıyla karşınızdayım. Bu hafta sizlerle beraber yine Konya'dayız. Arkamda görmüş olduğunuz Harmak makinesinin ürettiği balya makinesiyle beraber bu programımızı gerçekleştireceğiz. Arkamda görmüş olduğumuz makine Türkiye genelinde çok yaygın olarak kullanılan bir makine tipi. Küçük balya makinesi deyince Türkiye'de genel olarak hatlarla böyle bir makine göz önüne geliyor diyelim. Peki balya makinesi grubunda hangi tür makineler var, onlardan bahsederek programımıza başlayalım. Balya makinesi denildiğinde büyük ve küçük olmak üzere iki tip prizmatik balya makinesi, bir de yuvarlak balya makinesi Türkiye arazilerinde ve dünya arazilerinde kullanılmakta. Bunların ebatları, boyutları makine firmalarının kendi ürün gamlarına göre çeşitlilik göstermekte. Biz de bu programımızda Harmak firmasının üretmiş olduğu BLY03 model 3 ipli H-baylı bir küçük tip balya makinesini inceleyeceğiz. Makinenin ayrıntılı aksam anlatımlarını yanına yaklaştıktan sonra gerçekleştireceğim. Şöyle genel hatlarıyla nasıl işledikleri konusunda da bir fikir verelim. Balya makineleri Türkiye şartlarında özel olarak tasarlandılar. Çünkü dünyada H-bay fazla kullanılmıyor. Ancak Türk çiftçisi, Türk hayvancılığı H-bayı özellikle istiyor ki sapın parçalanmasını tercih ediyor. Dünya bunu nasıl gerçekleştiriyor? Dünya yem karma makinelerinde sapı parçalamayı tercih ediyor. Direkt sap testelerinden bağlıyorlar. Yem karma makinesine girdiğinde parça boyutunu küçültüyorlar. Türkiye'de ise direkt tarlada parça boyutu küçültülerek balyalama işlemi gerçekleştiriliyor. Şimdi biz de sizlerle beraber bu balyalama işlemini gerçekleştireceğiz. Ondan önce makineye doğru yaklaşıyorum ve aksamlarını ayrıntılı olarak anlatmaya başlıyorum. Değerli izleyenler, şu an makinemizin önündeyiz ve traktörümüze nasıl bağlandığından başlayarak programımıza devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi traktörümüze alt çeki vasıtasıyla bağlanıyor. Kuyruk mili bağlantısı şaftlar vasıtasıyla gerçekleşiyor. 4 adet hidrolik çıkışına ihtiyaç duyuyor. Bunların 2 tanesi tablonun yüksekliği için, 2 tanesi ise makineyi yol konumu, tarla konumuna ayarlamak için bu bağlantıları gerçekleştiriyoruz. Bir de elektrik bağlantısına ihtiyaç duyuyor. Arkadaki fanı çalıştırabilmesi ve elektronik sayacın çalışabilmesi için elektrik bağlantısına da makinemiz ihtiyaç duyuyor. Bunun haricinde sağlam bir yapıya sahip olduğunu özellikle belirtelim. Harmak firması bunu ön planda bulundurmuş ki yol şartlarında ve ağır arazi şartlarında şasesinde herhangi bir darbe aldığında sorun yaşamamak için çiftçilerimize bu güvenceyi sağlamış, uygun güvenlikte bir şaseyi tasarlamış diyelim. Bunun sonrasında makinemiz genel hatlarıyla Türkiye'de sahada kullanılan makinelerle aynı görünmesine rağmen ufak tefek değişiklikler hayatınızda çok şey değiştiriyor. Örnek vermek gerekirse tarla ve yol konumunu almanızı sağlayan piston size oldukça kolaylık sağlıyor. Bu piston olmadığında eskiden makineler nasıl tarla yol konumuna geçiriliyordu? Bir tane takoz bulunduruyordunuz. Buradan pimleri manuel olarak çekip takoza sağ tekerinizi dayıyordunuz. İleri geri manevralarla makineyi tarla yol konumuna açmaya uğraşıyordunuz. Şimdi öyle bir vakit kaybetme gibi bir durumunuz yok. Aynı anda tarlaya girer girmez bir piston vasıtasıyla saniyeler içerisinde makineyi tarla ve yol konumuna geçirebiliyorsunuz. Onun haricinde Harmak firmasının ön plana çıkarmak istediği bir konu H-bay ünitesi. Bütün 3 ipli makinelerde H-bay bulunuyor. Ancak tabloyla aynı genişlikte H-bay Harmak firmasında özellikle istenilen ve kullanılan bir özellik. Bunun avantajları neler? Daha yoğun olan saplı yerlerde daha düzgün bir sap yeme ve balyalama işlemi gerçekleştirebilmek için bu önemli. Diğer makinelerden bir artı olarak bunlardan bahsedelim. Şu an makinemin yanındayken bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Arazilerde bu saç kaporta aksamlarının sökülü olarak kullanıldığını çok görüyoruz. Bunun yanlış olduğunu bir kere belirtelim. Sizin makinenizin çalışan aksamlarının daha çok ısınmasına neden olacaksınız. Yoğun güneşin sıcağın altında çalışan makinelerin üzerinden saç aksamını, koruma aksamını aldığınızda devirli, hızlı çalışan aksamınızın daha çok ısınmasına ve yağınızın özelliğini daha çabuk kaybetmesine neden olacaksınız. Şu an tam olarak makinenin saç aksamının bu şekilde olduğunu görüyoruz ve sahada kullanan operatörümüz hiçbir aksamı sökmemiş. Bunun doğru bir uygulama olduğunu tekrar belirtelim. Makinenin arka tarafına doğru ilerleyeyim. Makinemiz 2 dingilli olarak tasarlanıyor. Bu tasarım çoğu makinede aynı.
Ağırlığından bahsedelim. 2 tona yakın bir ağırlığı var. Bu ağırlıkta bir makinenin arazi şartlarında çalışabilmesi için, kesintisiz balyalama yapabilmesi için belli bir de güce ihtiyaç duyuyor. Belli çekiş kuvvetine ihtiyaç duyuyor. Arazinizin eğimine ve balyalama sezonunda ne kadar balya basmak istediğinize bağlı olarak minimum 75 beygir bir traktörle bu işlemi yapmanız uygun olur diye bunu da belirtelim. Daha yüksek güçlerde bir traktör kullanırsanız daha seri balyalamalar ve daha ağır balyalar basabilme imkanına sahip olursunuz. Balya ağırlığından bahsetmişken Harmak firmasının katalog bilgilerinden de bahsedelim. 13 kilogramla 24 kilogram arasında balyalama işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yeterli sıkılığı sağlayabiliyorsunuz. 3 ipli haşbaylı bu makinede. Peki balya boyutlarından da bahsedelim. Balya boyutlarının eni ve yüksekliği standart. Boyunu siz bu makinede ayarlayabiliyorsunuz. Maksimum 110 santime kadar balya boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Düzgün bir balyalama işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun ayarlarını da arka taraftan belli noktalardan ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Balya sıkılığının öneminden bahsedelim. Balyalamanın düzgün olabilmesi için, makinenin düzenli çalışabilmesi için balya sıkılığı neden önemli? Siz balyayı yaptığınızda yere düşerken bozulmalar olabiliyor. Balyanız yeterli sıkılığa ulaşmadığında veya balya boyutunuzu düşürdüğünüzde daha fazla ip harcıyorsunuz. Aynı sayıda balyayı aynı miktarda sapı bağlayabilmek için. Bunlar da sahada kullanılan makinelerin dikkat etmesi gereken hususlar diye belirtelim. Şimdi makinemize genel hatlarıyla bahsettik. Traktörümün içine geçiyorum. Belli bir süre sizlerle beraber balyalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyenler, şu an traktörümüzün içerisindeyiz ve görmüş olduğunuz gibi balya makinemiz durur pozisyonda. Şimdi önümüzdeki sıraya girmeden önce makinemizi sizlerle beraber çalıştıralım. Makinemiz 95 beygirlik ithal bir traktörle bağlı. Hareketimizi verdik. Gördüğünüz gibi traktörümüz belli bir miktar zorlandı ve hareketini verebildi. El gazını vererek devrimizi arttırıyoruz. Piston, balya makinesinin içerisindeki piston bizim şu an sallanmamıza neden oluyor. Sürekli ileri geri sıkıştırma işlemini gerçekleştirdiği için bizim sallanmamıza neden oluyor. İlerlemeye başladıktan sonra bu sallanmayı hissetmiyoruz. Traktörümüz kendini dengeleyebiliyor. Şimdi sıramıza girmek üzereyiz. Tablomuzun yüksekliğini toprağa değmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Tırmıklarımız sap testelerinden sapları almalı, ancak yerden toprağa temas etmemeli. Bunun ayarını içeriden buradaki hidrolik kumandalar vasıtasıyla gerçekleştirebiliyoruz. Ben şimdi sırama girdikten sonra makinemin biraz daha seri gitmesi için bir vites daha hızlandırıyorum. Sap testelerimiz oldukça güzel. Önümüzde biçimi gerçekleştiren biçer döverinde tablosu oldukça genişti. Tablonun geniş olması bizim tarlada hem daha az tur atmamızı hem de istediğimiz sap yoğunluğunu elde etmemizi sağlayacak. Geniş tablolu biçer döverler bu yüzden avantajlı. Bir negatif yönü söyleyelim. Geniş tablolu biçer döverler 5 sarsaktan sonra 6 sarsaklı olursa ya da bazı 5 sarsaklı biçer döverleri de söyleyebiliriz. Çok geniş sıralar bıraktığı zaman da bu sefer balya makinesinin ağzına sığmama gibi problemler oluyordu. Şu an büyük bir makinenin biçer döverin arkasında balya bağlıyor olmamıza rağmen geniş tablo ve geniş haşbay sayesinde hiç arkamızda sap kalıntısı bırakmadan balyalama işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Harmak firmasının daha önce de belirttiğimiz gibi geniş haşbay özellikle vurgulamak istediği konulardan bir tanesi. 95 beygir traktörümüzle yaklaşık 2-3 kilometre hızla ilerliyoruz. Oldukça da yoğun bir şekilde balya düştüğünü görebiliyoruz. Balya yoğunluğunuza göre ve sapın durumuna göre hızınızı, traktörünüzün gücüne göre hızınızı ayarlayabilirsiniz. Seri bir şekilde balyacılık yapabilmek için de birkaç püf noktadan bahsedelim. Günde çok fazla balya adedi yapmak
istiyorsanız bir sapın durumu buna müsait olması lazım. Biçer döverin arkasından şu an hemen bağlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Ancak sap oldukça kuru, biraz yeşilli veya tam olgunlaşmamış bir buğday hasadı gerçekleştirmiş olsaydık makinemizin kapasitesi biraz daha düşük olacaktı. Çünkü sapın nemi ne kadar yüksek olursa makine o kadar çok zorlanıyor. Kuru sapta daha güzel çalışıyor. Bunu da belirtelim. Bir diğer konu ise pratiklik. Yani balyayı yapan traktörün manevrası, üzerindeki operatörün elinin alışması, seriliği, bu işi düşünerek, özen göstererek daha seri bir şekilde yapmak istemesi. Bunlar bir günde daha fazla balya yapmak isterseniz dikkat etmeniz gereken konulardan birkaçı. Sıra başlarında oyalanmamak önemli. Yani çıktığınızda, sırayı bitirdiğinizde en yakın sıraya tekrar girip makinenin boşta çalışma zamanını azaltarak bir gün içerisinde daha fazla balyalama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar önemli konular. Bir diğer konu ise bu makinelerin en önemli kalbi diyebileceğimiz, bu makinelerin kalbi diyebileceğimiz bir noktası bağlama grubu. Bağlama grubu hataları balya makinelerinin sahada karşılaştığı en büyük problemlerden bir tanesi. Bunların da bağlama grubu ne kadar kaliteli olursa olsun dilinden biraz anlamak lazım. Biraz üzerine kafa yormak lazım. Harmak firması, Raspe, Alman firması olan Raspe firmasıyla bağlama grubu konusunda anlaşması var. Dünyada kendini ispatlamış bir firma Raspe firması. Oldukça kaliteli bağlama grupları üretiyorlar. Şu an kullandığımız Harmak makinenin üzerinde de Raspe bağlama grubu bulunmakta. Düzenli bir şekilde bağlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Balyalama işlemi yaparken traktörün de büyük önemi var. Arazinizin engebeli olması durumunda ya da zor şartlarda balyalama işlemi yapar bir müteahhitseniz, balya makinesi çalıştıran biriyseniz 4x4 traktörünüzün olması önemli. Ve bir diğer konu traktörünüzün platformlu, yani yüksek kabinli olması önemli. Çünkü düşen balyaları daha kısa sürede görmeniz için biraz daha yukarıdan bakmak avantajlı oluyor. Yere daha yakın bir traktörünüz varsa görmüş olduğunuz gibi arkamızdaki koruma barlarından dolayı balyaları daha geç görebiliyorsunuz. Ya da kamera sistemleri bağlamanız gerekebilir. Haşpaylı makineler Türkiye'de çok yaygın kullanılıyor dedik. Bunların günlük bakımları da önemli. Günlük bakımlarında üzerinde bulunan toz, saman artığı, her türlü kalıntıyı temizleyip makinenin her yerini net bir şekilde görmeniz gerekiyor. Çünkü herhangi bir çatlak, kırık veya bir darbe olduğunda bunlara anında müdahale, günlük müdahale edebilmeniz için makineleri günlük temizlemeniz gerekiyor. Bağlama grubunun temizliğini ise arkada bulunan fan gerçekleştiriyor. Fan traktörden aldığı enerjiyle, elektrik enerjisiyle sürekli bağlama grubunun üzerine temiz hava üflüyor ve bu sayede sizin bağlama grubunuzun hatasız çalışmasını sağlıyor. Hatasız balyalama için balya ipinin de öneminden bahsedelim. Balya ipi markadan markaya kalitesi değişmekte ve bir markayla kendinize bir sezon geçirmek için yeterli stoğu bulundurmanız gerekiyor. İp değiştiğinde, ipin kalınlığı ve dayanımı değiştiğinde sizin de makinenizin ayarlarınızı değiştirmeniz gerekebilir. Bunu makineden hatalı olarak söylemek doğru değil. Balya ipinizin kalitesiyle alakalı sıkıntılar da sahada başınıza gelebilir. Bundan da bahsedelim. Şu an bir boyumuzu gelmiş bulunmaktayız. Manevramızı gerçekleştiriyoruz. Traktörümüz ithal bir traktör dedik. Yüksek manevra kabiliyeti sunan bir traktör. Ancak sizin bu manevrayı sonuna kadar kullanmanız şaft ve makinenizin çeki sistemine zarar verebilir. Tadında bir viraj kabiliyeti her zaman yerinde olacaktır. Değerli izleyenler, düzenli olarak balyalama işlemimizi gerçekleştirirken tarlanın bir köşesinde daha dönüş işlemimizi gerçekleştirdik.
balya makinesinin genel hatlarıyla sizlere bahsedilmesi gereken konularını aktardık. Şimdi biraz da şu an üzerinde bulunduğumuz traktörden bahsedeyim ki balya makinesi kadar traktörün de önemi vurgulanmış olsun. Orijinal kabinli klimalı bir traktör bu işler için çok fazla kolaylık sağlayabilir. Onu da belirtelim. İçerideki sessizliğin uzun saatler çalışan operatörler için önemi çok fazla. Makinemiz düzenli olarak balyalama işlemini gerçekleştiriyor. Ben de şöyle konumu biraz daha rahat hale getireyim. Sürekli sağ taraftan baktığım için makinenin önündeki sap yoğunluğuna ve arkadan çıkan balya yoğunluğuna göre buradan hızımızı, vitesimizi ayarlayabiliyoruz. Makinenin kendine özgü korumaları var. Şu arkamda gördüğümüz şaftların girdiği kırmızı kapakların altında volanın üzerinde pimler var. Herhangi bir sıkıntıya karşı o pimleri kesebiliyor. Değişik yerlerinde de bu pimlerden mevcut. Bu pimler herhangi bir darbeye karşı kendileri emniyet olarak konumlandırılmış. Bu pimlerin daha kuvvetli veya daha sert olanlarını takmak makinenin diğer aksamlarına zarar verecektir. Orijinal pimlerinin kullanılmasını tavsiye edelim. Bunun haricinde balya makinesinin belli kapasiteleri var. Bu kapasitelerin üzerinde uzun vadede çalıştırmak size ve makinenize oldukça zarar verecektir. Düzenli olarak bakımlarından programın sonunda aşağıya indiğimde bahsedeceğim. Günlük ve sezonluk bakımlarından şöyle genel hatlarıyla onlardan da aşağıda bahsetmek istiyorum. Sizlerle beraber yaklaşık 20-30 adet balyalama işlemini gerçekleştirdik. Tarlamız oldukça büyük bir parsel. Bu parselde operatörümüz bizden sonra balyalama işlemini balyalar bitene kadar devam edecek. Türkiye hayvancılığı için oldukça önemli bir yer tutan bu küçük balya makinelerini bu programda sizlerle beraber inceledik. Ben şimdi sıramın sonuna doğru yaklaşıyorum. Sıramın sonunda makinemi gerçek operatörüne devredeceğim ve programın kapanışını sizlerle beraber aşağıda gerçekleştireceğiz. Değerli izleyenler, sizlerle beraber belli bir süre haşbaylı makinemizle balyalama işlemini gerçekleştirdik. Şu an makinemizi operatörümüze devretmek üzereyiz ve programda genel olarak yaptığımız işlemleri bir sizlere aktaralım. Son kapanışı yapmadan önce makinemizin birçok aksamından bahsettik. Gün boyu çalışabilmeniz için gerekli olan ip kapasitesini de burada konumlandırabileceğiniz yerden de özellikle bahsedelim. 6 adet ipi bünyesine alarak, yani 2 sefer ip bağlama problemini yaşamadan gün boyu çalışabiliyorsunuz. İpleriniz bitmeden uzun saatler çalışabiliyorsunuz. Onlar için yeterli hazne burada oluşturulmuş. Bu haznenin içinde aynı zamanda çok yoğun ve sıcak şartlar altında çalıştıkları için bakımlarına düzenli olarak yapılması gerekiyor. Bu bakımlar neler? Sezonluk ve günlük olarak genel hatlarıyla bahsedelim. Günlük bakımlardan en önemlisi yağlama ve kontroller. Makinenin toz ve kirden tamamen arındırıldıktan sonra herhangi bir kırık, çatlak veya bir sıkıntılı olan bölgenin görülebilmesi ve zamanında onarımının gerçekleştirilmesi için komple temizliğin yapılması gerekiyor ve kritik parçaları var. Bu makinenin üzerinde çok fazla gresörlük var ve her noktasına her gün yeterli miktarda gresin gittiğinden emin olmalısınız ki bir sonraki gün arızayla karşılaşmayın. Özellikle bağlama grubu bu makinenin kalbidir. Bağlama grubunun üzerinde birçok gresörlük var. Bunlar çok az gres alır ama günlük gres bu noktalara nüfuz etmesi gerekir ki tozu bünyesine almasın ve kilitlenmesin. Sürekli düzenli bir şekilde çalışsın. Sezonluk bakım olarak neleri söyleyebiliriz? Makineler çok uzun süre garajlarda atıl konumda yatıyorlar. Sezonları sayılı, 1 veya 2 ay Türkiye'de çalışıyorlar. Yaklaşık 10 ay boyunca garajlarda yatıyorlar. Garaja girmeden önce de detaylı temizliğinin yapılması gerekiyor. Ancak suyla yıkamayı tavsiye etmiyoruz. Çünkü ulaşamadığımız noktalar
aralarda belli su birikintileri olabilir. Bunların ileride size küf olarak veya deformasyon olarak döneceğini özellikle belirtelim. Hatta daha itinalı bir şekilde korumak isterseniz lastikleri de takozu alarak makineyi tamamen yükten arındırabilirsiniz. İçindeki sapları tamamen temizleyebilirsiniz. Detaylı bir temizlik yapıp o şekilde garajınızda muhafaza edebilirsiniz. Bu hafta sizlerle beraber Harmak firmasının üretmiş olduğu 3 ipli BLY03 model balya makinesini inceledik. Harmak firması 2 ipli ot balyalamak için de balya makinesi üretmekte. Bu programda sizlerle beraber balya makinesi inceledik. Bir başka programda bir başka yöremizde birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın.